Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by New Guinea Tablebirds. Em i healthy moa long ol narapela. Gutnait, nau dispela em National EMTV News long Tok Pisin. Ol helt wokmanmeri long Mosbi Siti i tok save long ol lain manmeri long pablik long no ken painim birua, long wanem ol haus sik na klinik bai sot long ol wokmanmeri. Bosman bilong Geru Haus Sik, Dr. Steven Yeni, i tok maski ol helt senta bai mekim wok, ol manmeri i mas lukautim ol yet tu. Ol i tok ol manmeri i mas was gut long ol kaikai ol i baim long ol pablik ples. Ol senior polis ofisa i pinisim bikpela Commissioners Conference long 3 de, wantaim ol nupela rot bilong daunim pasin bilong ol polisman i bagarapim nating ol manmeri bilong pablik. Olgeta dispela ol toktok i bin kamap long strongim wok bilong polis i go long nupela yia. Na em tasol nius long Tok Pisin, yu gat gutpela nait na gutpela wiken. Tok Pisin News Headlines proudly brought to you by Three Roses Flour. Ol i wokim hia yet long PNG bilong yu na mi.